Ti napalabas, kalpasan a naitabon ti bangkay ni baket da May, saan pay laeng a kayat ni Tamar ti agawid, gapu ta kasta unay a ladingitna iti pannakatay ti apongna. Ken dinagdagan met ti sakit nga impaay ni Gab gapu iti ipakpakitana kenkuana a pulos a dina kinasarita daytoy. Ngem idi agpakadan da Gab, kayat ni Tamar a kasarita, ngem limmiklik a dagus daytoy. Ngem daytoy nga ar-aramiden ni Gab ket saanna a pagayatan, ket kasta unay met a lidayna gapu iti pananglikliklikna ken ni Tamar. Binagbagaan ken pinalagipan ni Manayon nga amana. Ket gapu iti mapaspasamak kada Gab, Tamar ken Hidon, inkeddeng ni Manayon ti agsubli idiay saguday tapno kasaritana ni Gunday maipapan kadakuada. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Kasta ti mapaspasamak kada Gab, Tamar ken Hidon, Gunday. Wen, mapagsisilpokon ti amin. Maawatakon, Manayon. Isu met la gayam nga agsangsangit ni Tamar, gapu ta saan a kayat a kasarita ni Gab. Ania ti rumbeng nga aramidentayo? Nasken a kasaritatayo ida. Umaykaminto ditoy, tapno agsasaritatayo. Iti kabiitan a gundaway, Manayon. Saan a maiparbeng ti mapaspasamak kadagiti tallo. Agayat ni Hidon ken ni Tamar. Ket no mabalin, dina kayat nga sitgan ni Gab ni Tamar. Ngem agliday met ni Tamar no liklikan ni Gab. Saan a mabalin ti kastoy a mapaspasamak, Gunday. Rumbeng nga agkikinnaawatanda a tallo. Manayon, ita met laeng, mapanta idiay kabisera. Ha? Kasaritata dagiti tallo. Nangruna la unay ni Hidon. Kasta kadi ti ammom a nasayaat? Wen, ita met laeng. Mapanta idiay kabisera. Saan nga agbiddut daydiay a Hidon. Ta amangan no mapanko saeden idiay kabisera, ket ikkak iti pagnakmanna. Bay-amon, Siampak. Saan a bale, ta napan ni Manong Manayon idiay saguday, ket kasaritana ni Gunday. Idi pay laeng a sabali ti madlawko ken ni Hidon. Sabali ti ugali daydiay. Binallaagakon idi ni Hidon. Sapay koma ta dimngeg kaniak. Isu ketdin ti mangdadael iti nasayaat a panaggayyem da Tamar ken Gab. Wen ngarud. No dakes ti mapagteng ni Gab, isu ti pabasolek. Gapu ta awan ti sabali nga agaramid iti dakes kenkuana, no di ni Hidon laeng. Gapu iti imonna. Diak kayat nga as-asitgam ni Tamar, Gab. Laglagipem dayta. Saan a mabalin dayta nga ibagbagam. Awan basolko ken ni Tamar tapno liklikak. Ballaaganka. Imbagak metten, Hidon. Saanko nga agawin kenka ni Tamar. Ania pay laeng ti kayatmo? Imposible. Ubbingtayo pay laeng. Madlawko nga agayatkan kenkuana. Ania? Ket no saanmo a liklikan ni Tamar, namnamaem, Gab. Ikkanka iti pagparikutam. Dimo dadaelen ti panaggagayyemtayo, Gab. Ken uray ania pay ti ar-aramidem, gayyemko ni Tamar idi pay la ubbingkami. Isu a saanko a basta maliklikan. Addaka gayam ditoy likudan ti pagadalan, Gab. Itay pay a sapsapulenka. Raquel. Dinamagnaka pay kaniak ni Tamar. Ket imbagak a diak ammo, ta talaga met a diak ammo ti ayanmo. Apay kadi nga addaka ditoy likudan ti eskuelaan? Kayatko laeng ti agmaymaysa, Raquel. No kasta, makasingaak kenka? Saan met. Umayka, Gab. Mapanta idiay kantin. Agmeriendata. Sige man ngarud. Mariknak metten ti bisinko. Nangruna ta diak ngamin nagarmusar. Ania? Alla, inta ngaruden. Adda kuartak ditoy. Siak met itan ti mangilibre kenka, Raquel. Makitam, Tamar? Nagkuyog da Raquel ken Gab. Isu a no mabalin, liklikamon ni Gab. Ta sabalin ti kayatna a kadkadua. Saanak a mamati iti dayta, Hidon. Surotek ida idiay kantin. Saan. Amangan no kunaenna pay a pagtatakkonam. Ania? Tamar, saanmo a piliten ti tao a makikadua kenka no dinakan kayat. Hidon. Isu a nasaysayaat no liklikamon. Narigat met no ipilitmo ti bagim kenkuana. Tamar, Hidon, sumurotkayo kaniak. Ina Pangulo, apay nga addaka ditoy pagadalan? Sadino ti papanantayo, Pangulo? Basta sumurotkayo kaniak. Sige, Ina. Intayo ngaruden. Nalpasen ti klasemi. Adda ita, Ama. Nakasaganan dagiti pagsasanguantayo. Nasayaat no kasta. Madamdama, addan Dagunday. Isudan dagita. Innak ilukat ti ridaw, anakko. Addakamin, Manayon. Ala, umaykayo. Sumrekkayo, Gunday. Ita, nalawag kadi ti saritaantayo? Gab, Tamar, Hidon? Wen, Pangulo Manayon. Wen, Ama. Wen, Pangulo. Hidon, pangaasim, ta saanmo a lapdan da Tamar ken Gab iti panagpagayamda. Sipud agtawenda iti dua, agpagayamdan. No ar-arigan, maymaysakamin a pamilia. Pangulo. Saan a nagipulong ni Gab kaniak, Hidon. Ngem mapagsisilpok dagiti paspasamak. Ken maysa, diak kayat nga agligliday ti anakko. Pangulo. Likliklikan ni Gab ni Tamar gapu kenka. Ket ammom kadi no kasano kasakit ken ni Tamar dayta? Ti panangliklik ni Gab kenkuana. Kua, Pangulo. Kasta unay a sangsangit ni Tamar, Hidon. Isu a pangaasim, ta dika agbalin a riribuk. Sipud pay, agpagayamdan a dua. Ket idi dimtengka, imbilangdakan a nasinged a pagayam. Nga agpapan kadakami kada Pangulo Manayon, ket impategdaka metten. Pangulo. Diak kayat a baliksan dagitoy, Hidon. Ngem nasken nga ibagak kenka, tapno awan ti rason a dika agbaliw. Pangulo. Isu nga ita, ti kayatmi, agkakappiakayo koma. Hidon, Gab, ken Tamar. Wen, Pangulo Gunday. Saannak koma a liklikan, Gab. Tamar. Nalawag kadi ti saritaantayo, Hidon? Wen, Pangulo. Pakawanendak koma, gapu ta nakabasolak. Ania ti makunayo, Gab ken Tamar? Hidon, agpapagayamtayo a tallo kada Gab. Diak kayat nga adda ti sumina kadakayo a gagayyemko. Wen, Tamar. Saanen a maulit. Pakawanennak. Gab, pakawanennak koma. Napakawankan, Hidon. Sapay la koma, ta sipupudno ti panagbaliwmo. Ita, awanen ti parikut. Laglagipenyo. Dakayo koma a tallo ti agsisinnakit, a saan ket a dakayo ti agpipinnasakit. Hidon, napategka kadakami. Gapu ta sipud ubbingkayo, agpapagayamkayon a tallo. Ngarud, saankayo koma nga agpipinnasakit. Wen, Pangulo Manayon. Ikarik nga agbalbaliwakon. No kasta ngarud, awanen ti parikut. Ala, pagsasanguantayon dagiti amakan nga insaganami ken ni Ama. Diay paboritok nga inumen. Mango juice. O sige, agmeriendatayon. Ket ditoytayo metten a mangan iti pangrabii. Gapu ta aglutoak iti naimas a taraon. Oh, kasano, Gab? Agpakadakamin, ha? Ta ni, rabiin. Wen, Tamar. Inton bigat, agkapangantayo iti lunch. Ta paglutuek ni Ina iti naimas a sidaen. Siak lattan ti mangala iti balontayo kada Hidon. Sige, No dayta ti kunam, Tamar. Kailiwko ngamin idi addatayo iti elementaria. Inaldaw nga agkakapangantayo no iti aldaw. Sige, awan parikut iti dayta. Mangisaganaak metten iti mango juice-mo. Agyamanak. Oh, ania ngay, Gab, anak? Kumusta itan ti panagsaritayo ken ni Tamar? Mayat met, Ama. Naragsak ni Tamar a makisarsarita kaniak. Nasayaat ngarud no kasta, anakko. Ala, sapay la koma ngarud ta awanen ti parikut pay. Ama. Ket ti kanayonko nga ibagbaga kenka, anak, agpakumbabaka latta koma. Ket no addanto manen ti saanyo a pagkikinnaawatan, nasken a sulbarenyo iti nasayaat a wagas. Wen, Ama. Liklikam a kanayon ti makiapa, ha? Aramidek dayta, Ama. Nasayaat no kasta, anakko. Nasaysayaat nga adayo daytay awan ti kaginnuram. Amin a bilinmo, aramidek, Ama. Nasayaat no kasta, anakko. Ala ngarud, inta maturogen, tapno saanka a mapuyat. Wen, Ama. Maturogakon, Ina. Naimbag a rabiim. Sige, anak. Umunaakon idiay siled, ha? Sige, naimbag a rabii kenka. Kasta met, Ina. Sige, innak maturogen. Naragsak itan ni Tamar, gapu ta naurnosen ti amin. Nagsublin ti panagpagayamda ken ni Gab. Ket saanen a kas iti sigud a madlaw a nakalidliday. Kupinek pay dagitoy kawesna, sakbay nga innak maturog. O ania manayon, agsinatan. Agpasagudayakon, ket agpasinamarkan. Itulodkan agingga idiay saguday. Magnaakto lattan idiay nagbeddengan, inton agawidak. O sige, agyamanak no kasta. Adda met kabaliota. Isu a makadanon ta a dagus idiay saguday. Sige. Oh, awan kadi ti gatangem ditoy kabisera? Sakbay nga agpasagudaytan. Awan met ketdi. Mammaminsanton ti panaggatangko iti masapsapulmi. No kasta ngarud, mapantan. Sige, padak a mannakigubat. Uray awan ti pagpeggadantayo, ituloytayo latta ti aginsayo. Maymayat met laeng no ditay malipatan ti panagiggem iti igam. Wen, Siampak! Sige, ituloytayo ngarud ti aginsayo. Wen, Siampak! Ay na, Linaya. Mabalin manen nga apiten dagiti mulak a nateng. Adda manen ilakonto ni Gab nga apok. Talaga a sipud elementaria ni Gab, dikay latta agsarday nga agmulmula, Uncle Bangsalan. Wen a, dayta laeng met ti maitulongko kenkuana. Isu pay met ti mapaglakuanna iti natengko a nga igatangna iti tinapayna wenno sabonna. Uncle. Agingga sibibiagak, Linaya. Tulongak latta ti apok. Ket inton agadal ni Malta nga anakmo, tumulongak latta met. No sibibiagakto pay, nagagetak nga agmula-mula para kadagiti appok. Uncle. Ta uray kastoy ti kasasaadko a maysaak a pilay, ikarkarigatak latta ti tumulong. Ay na, Uncle, ti nagibassitmo manen ti bagimon. Uray kastaka laeng a kunam, ipagpannakkelka latta nga uncle-ko. Gapu ta nasayaatka a tao. Nabayag a saanak nga immay ditoy a paset. Nasameken ditoy. Ania kadi a disso daytoy, Manayon? Apay nga inawisnak ditoy? Saanmo kadi a malagip? Daytoy ti uma idi daydi Ina Dammay. Awanen ti kalapawna ditoy. Narukopen. Ditoynaka nga inyeg ni Nana Singban. Idi agasannaka, nga iti ipagarup da Kulig-o, ket nataykan. Ha? Bilibak idi ken ni Nana Singban. Gapu ta kinabaelannaka nga inubba nga inyeg ditoy. Pulos kano a saan a nabannog idi a nangubba kenka. Wen, kasta ti naistoriana idi kaniak. Gudday, nasken a madalusan daytoy a disso. Ket mamulaan, iti kasta, adda pakalaglagipantayo ken ni Ina Dammay. Sige. Matungpal dayta a kunam. Mangayabak iti kaduak nga agdalus ditoy. Saan kadi a taga-Saguday ti umay agdalus ditoy? Saanen, Gunday. Dakami ken ni Siampak. Sige. Uray siak, tumulongak met. Agpasinamarak, ket innak ayaban ni Siampak tapno marugiantayon ti agdalus ditoy. Manayon. Agyamanak kenka. Addaka latta a katulongak. No awanka, diak kabaelan amin dagitoy. Gunday. Agyamanak unay kenka, Manayon. Mariknak latta ti pammategmo kaniak. Gunday. Manayon. Palubosannak a mangarakop kenka. Sige. Manayon. Ay-ayatenka unay-unay, Gunday. Kastaak met, Manayon. Ay-ayatenka pay laeng agingga ita. Ket saanto a mapunas dayta a panagayatko agingga't sibibiagak. Uray siak. Agtalinaed latta ti panagayatko kenka agingga't sibibiagak. Gunday, ammok a saan a mabalin ti ayan-ayatta. Gapu ta siaasawaka, ket awan sabali nga aramidek no di ti tumulong kenka. Tapno agtultuloy latta ti kappia iti sinamar ken saguday. Aramidek dayta. Kastanda ti panagayatko kenka. Wen, kasta met ti aramidek. Ket ti panangagekko kenka, saanen a maulit pay. Pasensiakan kaniak. Awan ti rumbeng a pagdanagam. Gapu ta ay-ayatenka met. Manayon. Gunday. Apay? Apay a napaidam ti gundaway kadata? Ay-ayatenka. Ngem agpatingga laengen dita. Gunday. Nupay kasta, saan latta a mapunas ti panagayatko kenka, Manayon. Saanto a pulos. Ay-ayatenka met. Agingga't inggana, Gunday. O ania, Hidon? Nagbalonka kadi wenno saan? Saan. Gapu ta naladawak a nakariing, ket diak nakaluto. Imbagak met a saankan nga agbalon. Ngamin, adu ti balonko ita. Tamar, Hidon. Oh, Gab, intay manganen. Adu ti balonko. Ken naimas pay ti linuto ni Ina a sidaentayo. Sige, patganmi ti kayatmo. Ken nangaramidak met iti paboritom a juice, mango juice. Agyamanak, ha? Ammoyo kadi? Nakaragragsakak. Ngamin, naurnostayon. Ket sapay la koma ta agtultuloy a kastoy. Wen a, agpapagayamtayo. Isu nga agpipinnategtayo. Ania ti makunam, Hidon? Wen. Kanunongak ti imbaga ni Gab. Agpapagayamtayo. Ket agpipinnategtayo. Pudno ngata nga agtultuloyen ti naragsak a panaggagayyem da Tamar, Gab ken Hidon. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!